India de aphan nongnam ke me ke wan pia joksi phatte ke beng pon pwa koi ki pi pon pen central government aphan sarkar pen pinrem ponlo puwai phe satame Delhi government atum asai moki ington te pusi Arvind Kejriwal than pachini pon Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ahin pen India Prime Minister Narendra Modi ke japon central government la pen Bharatiya Janata Party atum aphan alangsi ari sangho Manish Sisodia aphan excise police case ke pabon pen kenepchek aphuthak sodak pen pinrem ponlo lapuson se Arvind Kejriwal hin pen puthot lamthe ke paklang ponthuke lapuhenlo India de aphan nongnam ke me ke wan pia joksi banghinia bang pho aphan phatek beng poncheklo excise police puke lam ke larmate kachepa jok aphan chot ladake thangnat ke panglimawe PM hin pen Delhi alongside kimi ki claim pon along ki pasik sak duna aphan chot Manish Sisodia aphan ki nepon ki loke charlie hin ki claim kimi parpiga joklo lapen Sadyendra Jain aphan ki nepon ki seka chelang along ki claim kimi parpiga joklo pusi thampon National Desk Report Karbing Long Live Birta keme Hirjir ke toklapen ki hiraning kyang atoma phan isi birta keme EPLM pachanang puma thapen Karbiang Long Tourism Department pen patir pi ponsi kibangji there cheklo ni phaikri ECR ni ke chengsia phong hirjir ki hir kache pate jai mek padopon po bangso kache pate long ke haya bang phu bang phi atum kelong ponji anong elake ke chengsi bangke suri thong kep lapen first runners up bangke suring koi second runners up bangke suri kep nalito me hirjir ke deng ponjir ni lake there ni phai isi pen ni phai troxy an lapen ke tok nang je hirjira thepi lake botor ke kor tangde nalito me hirjir ki hira video che record ra Karbiang Long Tourism Department official WhatsApp number 9387581012 along lo ignon ang ton ben kachini je phan 9365492 465 lapen 936518931 along home rig non